Hāteiho, Tataka mo Tonga ni wafo o ko year 13 he apiako Wellington College. Ko ki maua e NC he aholi, te mawhakatau kei atu ki te mawhakatau kei atu ki a mautolo i he polo kalama e aholi. Koe whakatokanga atu pē, ka hoko hawea, tau hū ki tua i he ngahi exit signs o asi ki tua. Owa e lele, owa e teke hataha, kai rue leleipe. Ka hoko ha mofuike, mawhaina, whakaina ke tokanga ki ha mei puaka pē mea kai. Tokanga koe ki o moui, pia ke huki lau te pēne. Ka hoko a sunam, ke whakaofa e ka ko ki tau tō. Tā naki o whamili, owa e tokanga ki ho mea lele, pēsi pēha mea e taha, o hū ki tua o rue ke Funaki Street. Whakatoa tau ki he Pukeahi National War Memorial Park. Ko e tau polokalama ki ahoni, e showcase ai e tau Fanauako. Si ngahi matua mo e tau hi whanau, ka taki mautoki tari pē ke Sapate whae mo e Sapate tamai, ke mautoki showcase ai, kai tuku pē ahoni kia mautoki. Ko e tau polokalama, o hiai, a e tau kaulea mea te kinauton na nau lawae, a level 3 NCA, e nā nau year 13. Pehe whoki a te kinauton, na nau I kuna a Whaingaako o hili whaki a te kinauton, a matai tohi. Ko e ahoni whoki o tau whewhanongo ki he hiva mo e lea e tau whanau. E whakahoko ai ngahi lea o whakafofonga e tanga. Ako me he kalas aho, taki taha, aia ko pētani, talafungani, hepi sipa, ko eiki pē, fie mau pē ke eiki, whakawhetai mo whakamalo, pēr mo pēteri. E whai ai pē mo e tau ngahi hiva, ke whakaholo aki homo hiva. Te tau kamata aki ai lotu, pe a kou kole kia mawha pai manu whetoa ki nei whakahoko e tau lotu kai. Malo. Ko kole ke punake ka taki mua houa mai hahivi ka e kamata e tau lotu. Tamai o mauloto atu kore, e tāpua ki mai mua a ni ma kotoa ku ngahi na tai koe ni, pero ni atoko ni koe ni ko manake mau. A manake ke mangkon, e tō mea mawili, whakakatoa ki mau na kotoa, e susukalais ko mau whangu ui, eme. Whakamalo aku mai hapai o whakakonga ele. Kore aku ke te pele mua, ke mo kamata o mau, maamali e peho. Te tau kamata, he Fanauako ke te pele pawhai. Api risipa Katoa, ko ki motong Katoa ke, ko mea, ulang mea ni te pule.
Whanau, ka taku ki maupe whakalongolongo mai mā oa no moa, te toi tala noa ka wawe ngā unu e mau e mea tukoni. Konen ki a Isalei, mai ne band, ki ne tāmai ngā whasa.
koe nā ke nawa ato maho e koe ngāo.
Whanau, kata, houa e longoa, kata hoko atu ke le whakawhisi. Ko toko ke ki ua whiro taulo tolo tonga, toko ke o iki o mata mule, toko ke Faifekau o family, toko ke ono se toata, me se asi ono Katoa, toko mawahe ke Whineiki Malanga o Ahoni, toko foki ke Fanauako o toa me. Talangata e te au, o whai ke tuat, ka tā moau, ka whakawhonga i aku, a e whakawhisi wa hoani. Te eki ki o whai lea, ka mo tuku whawhitai o whangaloke o tua, e ako mo i tauru o kune whai ki tau tolu. Whangaloke ki Whineiki Malanga, e ahoni, e whangalotolahi, mo i kōpō, ko whai mau tolu Fanauako. Whangaloke ki Faifekau, mo i se tuata, e rotu mo e kuwhia ki mau tolu whanau. Whamalo ke ngahi mātua i kōpou ko whakarotolahi aku ki mau tolu. Tarongonua ki whanau, tawange pē, ke tau kau mo e eiki, e whenga ako e tau koe ni. E whakamanatu aku, pē whanau ko e lotu mo e ako ko pau ke na o whakataha. Pea oua ngalo, ke tau tarongo fua ki e tau mātua. Whakamalo lahi atu ki e ngai whaamiri, ki e whakamatawela, o maulapa i mai. Ko e whakamole atu, ka pau, ai ange whewhe, tō e whatongia e koe koto pē a nimui. O whalahi atu, walo. Kole ke tokataha me ngā psiasi ke ne hao, o me siasi ke ne hao taitari le whakawhisi. Nā. Taungaa Wesley, Tangata'eiki Tonga Wesley, Faihiva fuki o tāo tāke na whakawhisi whakawhako. Te whamaro kia Pamikan, maroa e whakawhere ki mātou e Whatāni. Whakawhia ko i ko e wane whakamare ko i tāko, e tatake e tau whanau, tau wau Whatāni ko houa, ahamaua ko i. Koe o ate whamarai ke Fanauako, ke whaki ke whakao i si, maroa e tangerei no ko whamai a hon, ke Faifekau ke ngā e sura ka whanau,
o nā iro, ai te aho, te tau hū, o tatapu, a whakawia, o tonga i ai. Kia koe o whiwhiarahi, koe nā koe tau kau whakataha, koe tau matātau e aho, pe whoku ki nā tōu, nā kuna e aho tau kōsi, mana e tau hi e tau ui. E tangatau whakawia, koe nā haluna e Fanauako, koe heni ai tukan whaifi kōroa e Ngauamo. Arek, nā re whakawhako e tātou nā e Taungaa arek. Ako whakawhako e Niko Alexander. Koe ngā koe me unai. Takai o Parani o Kauhiva o Parani o unai. O le whoki mai he ahoni o le tufa. Ai ngā i iro nā mau o le waiwha o Parani. Toko tūna mo whanonga ko tau peki ane ki here here na whai koe he maami o ni. Teo mo whiu whakasio ko hange he mo siu ako ko tangata o Alexander. Ko ia, ko le kapauna e, ko tu kapauna aia e mena i tongi e hiki. Ko kiki e hui leo o toka Alexander. Ko ngā ko mai whahere here, ko me whakapu e he tau i whia hau. Ko ia e alak maroa e whakoroa, ko e pēwhoki he tau whanau. Really looking forward ki ngā lea, i whakoke a ni, i whakatahi pēna e whai tau teini te whakoe tau noa e Malanga, koe whāmau pēka e Sisu, e koe pēti ki o tani koe, ka tau witu ko pē hara te ko kōwai, o i rimpa koe he ko pē, koe pēki lea, ko lea maro tau maro. Mahalo, e tau kamata lewa, e kahi lea ki kau. Kei kau lea uaki, o ki nau tō, na nau lawai e level 3 CA, e mai year 30. Ko e tau uloaki lea, ko uta ki loto mua whiawhia. Ko uta, ko e o fefine ia a tapu e whiawhia, pe mo whiawhia ko si mano ngā. Nā ko pe he Aotea College o au ki e ia taha tonu. Pena ne manoko ke wainga netpolo. Ko i tauni e hua uta ki he Otago Medical School i the University of Otago. Mo paspasi i mai a uta whiawhia. Whakatapu ke otua ko ne awhia o e tau loto ngā. Whakatapu ke whanau e makapuna o hou eiki. Whakatapu ki a matapule. Whakatapu ke tangata eiki Faifekau. Whakatapu at ke siasi whanapotoa. Pe whakatapu at ki he kau aahi. Whakatapu mawahe ki he fefine malanga o e ahoni. Pe pehe ki he Fanauako o Wesley he tau poini. Kai ata muau ke whai halea whekau aki mo e tau mua. O ko loto ke wā o ki ai mo e kuako. Mo hatokoni pē, whakaloto lahi ki he Fanauako. Uluaki, o ko whawhetai ke otua i ne ngahi tawi ofa mo tahi hāko ne whai, ke tau au sia mai he mominiti whanakoroako ni. Te o kore atu pē ke o ngāi aki pē ai lea whakatona, pēr mo e lea whakapāraka. What I am striving for in the future is to be able to graduate from university and get a job which will provide and take care of my family and also my community. One of the main reasons why I've chosen to study in the health sciences field is to be able to break the stigma of Polynesian stereotypes. I want to influence the younger Pacifica generation into being able to take risks and come out of their comfort zones, to excel in subjects such as sciences. I also want to encourage them to be able to use abilities that God has blessed them with to create a better future for themselves. My message I have for you today is to chase your dreams and your goals. Hustle hard, but always stay humble. Remember that there is no elevator to success, you have to take the stairs. In other words, the journey is long and difficult, but the results are truly worth it. To the school students, don't be discouraged,
when you make mistakes or fail, because it's all a part of the learning process. Do your best and put 100% effort into everything you do, and always remember the sacrifices your parents made for you and your future. Pray when things get hard, but also don't forget God when you get what you have prayed for. Remember to always thank God and to trust His process. Tana Monoatu ki Fanauako tau amanaki ai e tau koe ni. O whātu ki ngahi tau hi whanau kotoa pē, pe moi si hono kotoa. Koe pē ki lea malo. Maloa pitosis, elea maalia mai whakalotoa. Mau tala manua tu hoako. Koe tau lea hoko, ko ana toi ahi hawea. Mei whare loa, hāpai, mei mātua, wawau, nuku tangata. Koe o fefine a takiles mo ena hunga tea hawea. Nā ako pēa ana he Taungaa College o au ke year 13. He hoko atua ana toi ahi, o ako lao i the University, Victoria University. O pas mai ana toi ahi hawea. Hello everyone, my name is Anatoyahi. When I was told I was doing a speech today, I was struggling to find what to talk about, because it's hard to figure out something that will appeal to the school kids, because today is about school kids, it's our day, and be able to speak here today to the school kids to encourage you, because thing that is very so this year of Victoria. I'll be studying law, and why is it we don't believe in ourselves? That as soon as things get tough in our lives, we start doubting ourselves. We start thinking that we may not make it. Stressing, worrying, imagining things that may go wrong in our future. We need to understand that the human mind is the most powerful tool we own, but it can also be the most destructive. And we need to learn how to take control of the direction of our mind and our emotions. Your mind is going to provide you with your greatest challenges in life, because it is so powerful. So if you can conquer your mind, you can pretty much conquer anything else. When writing the story of your life, make sure you hold the pen. Make sure that you not only hold the pen, but make sure that you write the script from your heart. Be brave when writing your script. It's your story, and there are no limits to what you have, what you can do, or what you can be. How bad do you want it? You have to prove it to yourself that you want it bad enough. It's got to hurt you not to get it. And that's when you're going to learn how to conquer your mind. Your mind will no longer be able to say no, because your inner heart and mind are aligned. And now nothing can stop you. It's easy to be all positive and consistent when everything is going your way. But that's life. That's not realistic. Are you going to be one of the very few to stand up when things are tough? When everything is going against you, will you be able to believe in your heart and not breaking your heart? That's when your character will shine through. That's when your story will be born. Your story is valuable, and your story is valuable. You can't build a story if you stop now, if you give up. The world is full of people who gave up. The world needs hope. We all do. The world needs you to stand up, to fight through your challenging moments, to shine through the darkness of time, to love through the hate, and to be the difference in a different world, to believe in yourself. Most people are bloated with ordinary thoughts and mindsets. They're so average and they have no more appetite. But you have to have an appetite to be extraordinary.
beyond what people are doing. Think beyond them. There will always be doubters and people below you and people trying to put you down. But you've got to stay true to yourself. Believe in your mind and use the tunnel vision. Then one day when you have your moment, anything will be possible. Feed your dreams. If you can suffer through setbacks, through pain, rise up with resilience once again and again. One day this world will tap you on the shoulder and say, this is your time to shine. You just have to believe. It's easy to have faith when everything is going to work out. It's much harder to have faith when you're facing challenges in your life, but that is exactly when you need to apply it. Because faith is believing in the unseen. Faith is taking the first step. Faith is jumping in the deep end and knowing everything will be okay. It's easy to be positive when everything is working out, but it's much harder when nothing is working out. But that's when we need it most. Everything is worth the prize. Everything is worth the fight. Everything worth the prize will require a real fight to achieve that. Setbacks are always going to be negative. Sometimes they are sent to guide you into a much bigger and better direction. But you can only see that if you show character in those hard times, if you remain open-minded in those hard times, if you show strength through your struggles. Don't say, why me? Ask, how can I come out of this stronger? What can I learn? Dig deep, find that strength that lives inside you. Trust that if you keep doing your thing, you will be rewarded. It might not happen right away. It really does. But it will happen if you keep going. Don't allow regret to enter your life. Don't you dare look back on the last 5 years of college and think, if only I could have done more, or if only I stuck it out, or I wish I could have. Don't look back. Look back with pride. Look back and be able to say that you are in a better position. Look back and be able to say to yourself, it wasn't easy, but I'm so proud I stuck it out because I got my rewards. Make sure your story is one of strength. Make sure your story is one of someone who refused to give up, refused to settle, and refused to be normal. Keep going, your future self is begging. To all the school kids this year, especially college, NCA level 1 and 2, good luck, set yourself goals, find your motivation, and do it for yourselves and your family. Thank you. Aloha Pito Ana for your great speech. Thank you for the inspiration for I and Fuka who will be sitting here. Kole ke Kauhiva, ke nau ai mai ha Faihiva. Aloha.
Koe kau lea hoko, ko ki nau tolu na nau lawai, lelei ai Fanauako e 2020 ma 2019, o mao honau ngahi matai tohi. Koe tau lea ulua ki, ko vika o whahulu tau tua a. Ko vika, nai ako pe e College Queen Salote i Tonga, pea hu ki Tupou Tertiary Institute. Nā ne mau, hono whakailonga diploma e Business Studies, pea hu o ngawe i he boleanga. Lolo tonga ko ia, ko whakatoko ngai ia e chef i loa ko Gordon Ramsay. Koe, kata, i kai, kine tautua a, o toa ai, hono loto, pea mau ai mai ne pepanusi la, o hiki mai e pegi Wellington. O ki ai, e na ongo ki whanau tangata e ua, o Sales, mo tani ala mausi. Nā i kunai e vika e ne Fanauako 2020, lolo tonga e ai hoko mai e whaingata whakamamani la e coronavirus. Nā ne mau hono matai tohi koe bachelor i he Applied Business Studies, mo paspas mai a vika. God is good all the time. God is good. Watulo watu. Mono we ka koha mono e tau maua i kofa. O kune kau e tau lotu o whakaai ho tau ngahi mawhasia. Kore ke o whakamalu atu pei he ngahi tala whakatapu ko Faihiva mei muani e ngahi muakilea. Kai ata moau ke o tala ngofua ki he whatongia ko wahea mai ke whine motua tai iloa koeni. Ke whakakato ai whatongia i he mahuinga a hono whakamahuinga ka mono whakamanatua o Sapate ako. Whakamalo atu he komiti ako a Wesley Taranaki Wellington i he whatongia ko wahea mai pa ai whine motua tupani. Hange ko ia ko mo lave i he raki whakatauke i MC ai whine motuani ko pingoa ko Saverina Vika fe apo e ngaro o whahuru tautoa a. Ko e te lele mai me pupu a puhi mea mo lei mātua ilo katoa paneono e mamani furipe. Takai whala ki hapai meu katoa. Pea mo e wakai ma Moala, kolo vai, mo e whola osi. O kou tai mali e ofa, pea mo e tō anga ofa kātaki. O kou tai mali e ofa e ki, o ne omi whakatahai ki tau tōru, o i kai koe uhinga ko hatu unga, pe ko hamata i tohi. Ka koe uhinga, koe ofa a tātāpea e ki. MC ko whakatontonu atu, na i kai ke to'oa haulotoa koe pepa nusila. Na i to'oa haulotoa koe ngako lami. Kai ke heo kou whio atu heni a whakatapu mawahe. Pa maae singahi mātua tauhi whanau kotoa pē. Pea moki mou tolu, na mou fua hangahi yako ke tau ko osi. O kou salute atu ke tek mou tolu a ke alote honga ia ko oni. Pea mo koe pē o kumea mai heo pē. Na ke whai ha ofa. Koe mo oni, koe to'o mi he kato, ai ka kai masiwa.
Panai kai ke whai ngofua hono ngāwe I. Ka koe kelesi pai e ki utau mo uiai. Ho mai a Fiona pia mo uiai. Ke fon ofa hono toni he naka pia o. Nā mau pia whatongiani. Pia whakaukau ke aki foi excuse. Ke whakafoki a ke whatongiani. Ko hinga piu ka iau kei lama. Ke utala noa ke mai hala. Nai whai whanonga mai ai. Ai whine motu ani e mai hala o ako. Nai kai koa mai hala whai ngofua. Ka ia tau whanua e makai. Me te kaila whakataha mo tangata e kai ia tahi kāreri koe e kipe. Ia mai hala o ako. Nā te hu ke ngāhi lau toi pure anga ke kehe. Ko hinga koe ngā oe ai o mātua. Pe hange ko ia ko mo mea I, hoko a kai e koris me salote. Pe a mau whainga maari e ki he Tupo Desiree Institute. Pe iai mo ki whainga maari e o whakaunga tā mak whakataha I mo taha o kautoke tā o mea tu pe me mu ako mere vai toho. Pe I he tāpua ke e ki le whai mai he whanua ki whanua koe ni. Fanauako. Tu unga he lahe whainga maari e he whanuani o ke heia pia mei Tonga. Nei whai ai whakaukau ke toi whai hafoki loki ako. Ke toi whai hawa waku. Penei maua ai ki whainga maari e ki lai pepa hi tau mōsi. Nea ue whainga ta ai mai hala. Pea lahi o ngahi pōre he nofu whamiri. Pea mo iai pa mo ngahi tofi a ke tauhi. Ka koe whakaloto lahi a Whiripai, pai tōrue, pai whāwes tātou. O ko ma whia mea katoa pe, ia te ia kune whakakaukau au. Kai ke he Fanauako, ka tau whoki mai ke ahoni pa mohono mahuinga. Kai ai haki ka veinga o mai, ke maunga ki ai ai tau toka ngā. Ke hoko ia koe ako naki, ia teo teo, ke whakotu upea mō whoki atu ki he ako, o pehe mai, ke ilo, pea ke iloa ka laisi, I he mo ui a ta ahine, pea mo e tamasi I ako. Ke ilo, pea ke iloa ka laisi, I he mo ui a ta ahine, pea mo e tamasi I ako. Kai ai hapot wholofola o mai, ke hulu hulu ke ki ka veinga koe ni, sa me te au tahata haves hongo furu. Koe ka mataaga e poto koe apasia ki a Sihova whanga. Koe whakakaukau poto, o kia tek nau tau, o ku whai ai ngahi Faifekau. Pea koe whakamalo ki a te ia, koe mea tai ngata. To know God and make Him know. Psalm 111 verse 10. Respect and obey the Lord. This is the first step to wisdom and good sense. God will always be respected. Koe tau mo o sip tau pehe, koe tau whainga taa I hoko pa e COVID-19. Ka ki hono o mai ke ahoni pa mohono maho inga. Ai whakamana tua ai maho inga o e ako. Koe tau o tā puaki. He koe ako nai whokpe ki api. Nai ka mata mea kotoa pe mei api. I loki ako Fanauako, o mo wako ai ngai skills kehe. O mo wako ai communication skills. O mo wako ai time management. O mo wako ai ngahi writing, leadership skills. O kutoi malawa pe o whai api. Ai ngahi ako koia. Nai malawa ai taime lockdown. Ko tā puakia o e whoke ako ki api whanau. He nai ia ia e kaliloa. Ai ngahi lot whamiri mo ako naki a mamo tetkia ki moutou. Nai ia ia namoa. Nai ako ia ka tek moutou ai ngahi vesla loto. Ngahi memory verse ke mou alu koe ke ngahi ako toi lalahi age.
O ku puke ia, i lawa palo veepi. Vahe o no vesi ua noa. O ku takaya ngahi lea ko ia, ai ako ko nai whai i api. Iho mou kia. Te mowo mo ngahi lea ko ia, tene taki tonu ki mouto. Ko e hala ia pa mai tu hulu, ki ho mo whanonga. O ku hulu i mai he ka veingani. Ai lea o ta wanga maheni ki ai o pehe. Alo ako ke poto, pia ke ako ke mare. Ko lea penia whanau, amana ki ke mowo ki he ako pehe atu, a mapo te, ano tokan ki he ako. Ka koe ka veinga koe ni, o kune hulu i mai, aho alo ako ke poto, pia ke alo ako ke vare. Alo ako ke poto, he foki mai ki api, o kei whakaongongo pe ki a mambo te ti. Alo whanau ako ke poto, ke foki mai, ke respect each other. Be humble yourself. Make peace. Self-control. Alo ako ke poto, i e foki ki api, o ku ke kei whakapasiwesiwa pe koe. Whanau, alo ako ke vare. Alo ako ke vare he foki mai ki api, o talangi ki a mammo tete ke arko no whapatna. Ko yanga halaya. Alo ako ke vare he foki mai, o anga i ngā ue siasi. Fanauako, alo ako ke vare, ke foki mai o vare he tala noa tai ofa. He tala noa tuku hifo ho kau ngā whanonga. Koe ngahi ako ia whanau, he kai ke mau e koe he university. Ka te ke mau e koe he apasia ki a Sihova. Koe ka mata anga ia o e poto. Koe ngai whakatātā koe ia whanau. O tala mai ia rakolinto vahe ono. Koe mea kotoa pe, o kungofua ki a kita. Ka ikai aonga kotoa pe. Pe o ata ke whai te liha, ki he mea kotoa pe. Kai ke tuku ke whai te liha mea ta, ki a te koe. 1 Corinthians chapter 6 verse 12. Some of you say, we can do anything we want to. But I tell you that not everything is good for us. So I refuse to let anything have power over me. Fanauako. Alo ako ke foki mai. O iloa ka laisi. Pea ke iloa ka laisi. E taha kotoa peo ke tala noa po ia hio mo oi. Koe mea kotoa pe, ange nai lawe ki ai ngahi lea ki mua. Tipeni pe ia mea te koe. Ngahi lea kotoa pe ko os whakahino ka te kumoto ho mo mātu a mo kau Faihiva. Ngahi mea ko ia hen ine assignmenti mo ngahi ki ala mea pe os ilo pe koe whanau. Kai ai ha whakamao po opo e whatongia lea ko wahe i mai ki a kita i a koe. Pa mo e tau whakakoloa koe. Fanauako, koe kamata anga o e ako, koe apasia ki a Sihova. Fear of God is the beginning of knowledge. Whakatahaya pe mo se misi ulua ki pa kono nima o e mesi. Kau kapau koe poto ke masivai. Kole ke otua. Aia kune whaki ata pe ke kakai kotoa peo i kai atu moi lau. Pe whakia e te koe. Manatu, sisu ko koe pe. Koe mama mo onia. Whahinga poto ke he, ko hueloia. Ko ofa atu ke mongai fofonga Fanauako. All the best
for this academic year. Pea moe lotu lahi na moto o whaatmako. Malo a pito vika, whakamawhana ho lea vika, peo guongo ia ka te mato. Ko lea hoko, ko lau mansiu tupou. Ko lau mansiu na ako pe i wawau. Penai hu o hoko koe ofisa maulungai, he potu ngau e polisi, i he pule anga tonga. Nai hiki mai a mansiu o nofo i New Zealand, o mau hoa ai ki a bunga koto tupou. Nai mau mo ena ki whanau e toko tolu, ko malakai, whatai mo e manu, pehe ki a muhulam. Nai noto lahi pe a mansiu ke hu ke Whitirea Community Polytechnic, o Agones. I he konga ki mui e tau. Ko os... Nai loto lahi pe a mansiu ke hu ke Whitirea Community Polytechnic o Agonesi, i he konga ki mui e tau ko osi na ikuna e lau mansiu a hono bachelor i he nursing. Pea toi hoko foki koe RN, pea koe nesi le sisita. Mansiu has been through thick and thin. She has been in the hospital and she has been unwell. She's a full-time mother, she's a fighter, and she has never given up with her studies. Mo paspasi mai a Mansiu. Ki mua ke whae plea, o ko to'o tata, ko whaapapa, ke otua tau poto, ko poto monia, ko ke whaaki maa ko ke haoni. O to'o tata, ko whaapapa ke kau Faifekau. Si ngahi tamai, ko whangawhae, o to'o tata, whaapapa, ke tek motor ko tope na moaki ia te au i ngā malaki ko tope o ako mataito kai tōku moa ke whakakoloa ai koe ni mono ngai tāpua ki peau hange ai talanoa ai whae koe ni te kamata mai me te. Ke whaiha tara noa, ke kawenga o me maa, ke wahe wahe, ai anga e whanonga mai e whainga e whae ko eni, i e malae o e ako, pia mao ai, ai kiwha i longa ko eni, i a ako e. Pia hangengo kulea, o ki kai teo ilo, ki teo kamata me whee. Whanau, pepe ke sias. Ko sapate a kōk mahino. Pea tāku ko sapate ko iana e fofoai. Pea whakakau i me ngahi o tu motu o tonga. Me haapai mo baba. Mo ongo niwa. O ku pehe me fofoai a whakakau a sapate a kōk ko uhinga. Ko hau vai Fanauako si whakapaia i tonga he whina ako. Kena e whotu wai ngai sapate ko ni ke whai e lotua. Pea whai ai he tamai ma whae he whatu e loto e tamsi ako. Alo ako pa ke mana manatu mai ki api. Ke whoki mai a o hoko ko a whai taki anga. Ke siasi mo pure anga mo whaami. Siasi ko e lea e malea na e whai e vika. Ka te ulea ilo mea ke he pea uia i he hauanu. Pea koe hange koe kawe i ngaha te utara loto ke anga o whakakaukau mo anga o whanonga mai e ki whainga koe ni. Koe whae koe ni hange koe mea i ko whoki o aku i e tau matu o tu. Nai si o mata whae koe ni, ma hoa pe e mo ki whanau.
Ka koe ngā wea hu se pāniti ko ia pena mo uia I ki whamiri koe ni. Ko hu se pāniti na ngā wea pepe Mone te ke Sapate. He pongponga au tau whoki ane he wapa ko taha wapa uri. Ia whatu whakakau e whae koe ni. Koe uhi a. Koe whakaofa e no who. Pei kai ke ai taime ni ihi. Kai ke lawa he ki wahe anu se pāniti. Ke maku pusi. A ngahi mo ua. Pei kai ia he taime ni ihi ke mawa foi mae whanau he ki wahe. Ke whakakau lewa whae koe ni. Ke alo whai a whenga. Pei e whakakau koe ni nā lotu ke eiki ke toko ni mai ka te au. Ke whoki o aku. Taimi lahe e whono ngā. Koe ki te pire ho mau api. Whai ai kuako. Koe ki te pire pe mau kai ai. A o ka taimi. Who iau. Ka ke lava a sai meni. Mama whale so ni. Kau mana ke ki te pire. Nei ka ia hatai mi koe ke maho foi maa ke hili au. Nau mana nei hatai nei whikau iau whanau. I e taimi tatau. Nā kuloto la. Peo kaluse whai ke ua peo a. Peo alo ngā ua peo tuia sue whae. Peo toi tuia sue tahine aku. Ke whai e whenga koe ni. Faifekau. Koe aho moni tēnā o kamata orientation e whalmahapla. Nā hua te aho moni te. Nā ue kau nese toko te awa noa. Ke nā o kamata e whalmahapla. Out of 120. Nā ku kau he toko whae Pasifiki. Mana aku tau. Mana aku maa whana pau eke hake eiki. Why me? Why you chose me? Kai he taimi tatau pena hiki hake oku ni maa. Eiki e ko aweni. Whai mai hawhika. Oku whakao atu e whae koe ni nea mai mamahaki. Oku whakao atu e whae koe ni kou loto lahi au a mawinele. Whanau. Koe ki tala loto i e whae koe ni. Kai ke hame e whaingata ake eiki. Nothing impossible to God. Ask him. He will give it to you. Nei pehe whenga whae koe ni. Nei alka taimi hange ka ikai. Kai whai pelele kai haa. Kou whua whetai ke hapo ni kou tau whanua. Pei kai toi ai moha lea ia te whai. Ka koe lea pēr tangata meita i koe eiki pe. Fanauako, believe in yourself. Have faith in you. Ia ke kole ke eiki ke ne tataki ho whanonga. Ko ia pē te tau i kunai. O whātuka te motoro no kota pē. Ako o whātuka e nā hawea. E nā mālo muasios kei ofa ia te aurolo tonga i kuako. Wa pehe ki a te motoro kota pē Faifekau. Wa pehe ki e tohenga o siasi i he lotu. Mo ngahi uwhia kota pē hulau. O hulawe mai ki whae koe ni. O whātuka te motoro no kota mālo. Thank you, Mansiu, for your heartfelt speech. I'm sure all the students are listening and learning what our parents are going through for us to have a better education. Mahalo, Mansiu. Koe lea whakaosi, koe ki tala vau, mei whale loa, mo koulo, haapari, ka ano, tala whaou, tangatau. Ko hono hingoa, ko wholau ea. Nai tonu ke lea he tau kua osi, ka koe ne whie lea ki maunga hea Mone North Shore he tau kua osi. Wholau, ka taku, o e Ngauamo Wesley a koe.
Ko whalau, koe whahai e tau se tuata, takon se tuata, so saia bea, molesta bea. Nai ako pea whalau I tawa, pea huai pea o ako nes, I he Whitirea Community Polytechnic. O mawai huna bachelor I nursing, pea toi hoko whoki koe RN, pea koe nes lesisitu. Fia whoki he mau pea he mau ai o Ngauamo nai toka Oceani, Mone postgrad diploma he nesi, pea toi graduate I Mass he tau. Ko whalau o te ke maru, pea koe matai tohi ia o whinga lahi ki ai a whalau. Ke ne mau ai maa a la I. O paspas mai a whalau. Ole bebe o whanga e whakatap, o aso na whakame mua. Ka tāwa moku, ki whakahoku whatongia, o whakaloa ki au he ahoni. Roa ki, o tomatu tuku ha whakamālo ki o toa, ko iuhi, ko ne taula maha, ko whai mai ma tau tolu, o tau au sia mai, ai aho maha inu koini. Pea ne onga koe ahoni, nei whakatutu e tangata. Ka kua whakakato he eiki. Uhinga anga ai, o tau I heni he ahoni. Ua, whakamāloa, ki komiti ako, ha mo whakaloa ki au, ai koloa mahui ngani. Pe koloa ke tāpua, e mo whakaloa ki te au, e kauhela. Koe hao nifo, koe aho ia, ka kai o nau poto, mo iloa e malai e ako. Ka ko au, ka ko lawea e au, ka ta iloa, e ko whakamāloa lahi atu, he makoloa whakawhawha. Koe lea tau whai, o kai haka wenga lea. Ka teo taraloto, e teo wahe, he kamataanga o kua ko, o au mai kene osa. Te ngau e aku, ai lea whakatonga, pa pehefo ki lea whakapālanga. God is good. God is good, fuka. All the time. So, when Nunia first messaged me this year to do a speech for Sapate, my initial thoughts were to give it a scene and not reply back. But after deep thought, I came to the conclusion that if I can at least motivate one person from our youth or our church to pursue and excel in the field of academics, then I'll gladly take this opportunity with both hands. Because if I can do it, you can do it too. Koe taimi, nā te whakakaunga tāmaki ai e Fanauako. Nei ai taimi lahi, te ngoi, nei ai taimi lahi, nā o ngoi nei whaingataa e ako. Ka pehe ki o tuku e ako. Pea ku nofo hifo o toi whakaukau, ko au e koe whoha lahi tahi mō whāmini. So I'm the only son and my little sister. So if I fail, my family fails. And my parents worked too hard for me to give up. Pau nofo hifo, kore ke e ki, ke ne omi mua, ha maamu, o ha poto maa. Ko lawa whakahoko aki, a whenga aki, nā whai. Mea Mone e lawa e whora, koe apasia ke e ki, ko kamataanga ia e poto. Proverbs chapter 9, verse 10. Wisdom begins with fear and respect to the Lord. Knowledge to the Holy One leads to understanding. Pe whai ate Fanauako, whau e whaingataa, ka nā pilo ipe, o kaua e ki, e whenga nau whai. E whenga nau whai. Ka kau mamata tono ai a honi,
ai apasia ke eiki. O malawa ai ke o sia mo I kuna, ai whenga aku nei whai. Pea koe whakaloto lahia, ke a honi whanau, ai mahawinga o ako. Koe mahawinga o ako, koe te apasia ke eiki, ka nei whakoloa ki tau tolu ai ilo mo poto. You'll definitely go through so many struggles throughout your academic journey, with people putting you down, being negative towards you, saying you can't do this, you can't do that. However, don't let them put you down. Just smile and let your actions for your studies do the speaking. Because at the end of the day, you're not doing it for them, you're doing it for the people that were there, for the good times and the bad. Always put God first, and always give back the praise and glory to God. For it wasn't for His love and grace, we wouldn't be where we are today. Ko whakamalo whoki in, I Faifekau, kai maa e se asi, I he lotu nai whai, o lawe ai, he whenga aku nai whai. Kai hale whenunga, ke whakahaunga aki, a lotu koto pēna mo whai, o lawe ai. Whakamalo tuen ki a umate hawea. Thank you so much for always accepting me into class, even though I was late, giving me extensions. I was probably your worst student, but I thank you for pushing me to complete my studies. It's all paid off. Whakamalo tuen ka Natalia. My second mom. Thank you for always being hard on me. And for pushing me to strive for success. Ko manafu kai ak mo vao. O ki ka le e whai maga te au. Le o pe me os me kamata ki os. And thank you, Ma, for stepping up, being a second mom to me in Stalote. As we both know, the star's pretty sick at the moment, but thank you for being here. Whakaosu whakamalo lahi atuen, kia mao, kai Funaki. He toko lahi koto pēna mo whai ke te au, e whenga aku nai whai. I kai hale e whiunga, whakahau mai, aki ai ofa me te kon koto pē, na mo whai mo aku, e whenga aku. Nau whai, o ausia mai ai te ahoni. Ko salute atu ka te kumoa, he ahoni, I kai ko lawa ki to tong whakafoki, ai lea me te kon koto pē, na mo whai mo aku. Whakatawang ke eiki, ke ne ato haiwi, ke ato haiwi o klahi, ke whaiha ke ngai whatongia o hanga mai me moana. Whakaosu lea he ahoni, o whalahi atu ke whakawhonga gospeli o ahoni. He kolo whola, o tau whanongo ai he ahoni, kai mo inu ai o tau lama ai. Ko o whalahi atu ke taha katoa pē, pe ko talamunu atu ke Fanauako katoa pē o Wesley. Whakatawang ke eiki, ke ne wata poto, mua ilo, ke whengaka tauni. Faifekau, ko owalahi atu, pe pehe ke toinga siasi. I he lot katoa pē na mo whai, o lawe mai, o whamini. Pe ko owalahi atu, ke Fanauako katoa pē, kai o maa e siasi. Lewe e le, ka te taha. Malo pito Fola for your heartwarming speech. Good luck for 2021 and may God bless you. Tau hoko ai pē ki e kau lea whakawhawhonga me he ngahi kalas aho. I e hili e ni e hoko atu ki he hiva e Fanauako, pe hoko atu ki e whakahoko ho tau whatongia ki e Malanga. Koe hoko e ni, pe e tani, talafungani, happy sipa,
ko eiki pe, fie mau pe he eiki, whakawhetai, whakamalo, pe mo pete, malo. Pētan, o mau taimia, mahalo. Ko lea ni a hepsipa. Whakatapu ki he whakatapu ki o tua, whakatapu ki he Faifekau mo e siasi Katoa. Oko represent ai maukalas aho hepsipa mo mautala monu watu ki he kaule kako ki i he ta'oko e ni. Teo aipeku hes lau loto o ai akia. Loma wahe ono me so tolu toko naka ngala ko mate ako na ofe o tua ko mo uta ngata. Pia kalaisi suko tangata'eiki ko iape. Talafungan, o mau taimia. Teo mai a koe eiki pe. As pia talafungan. Mahalo. Tapu ke fio no toa. Tapu ke Faifekau. Tapu ke fefine Malanga. Tangata'eiki Kauhiva. Fanauako. Ofa ke Ngauamo. Taungaa. Faihiva. Mone. Te lau vesna wato. Peso bayang ves ki Moala. Fanauako tangata'eiki tua no tangata'eiki. Aka bapa ki o mai mo vai aka Fanauako Nunia. Nunia Tanauako aku. Whakatapu ki o tua, tapu ko i o eiki, tapu ki Faifekau, tapu ko si Taungaa, ko i e tau, mo, ko whae lea, ko kalasi ho, whakewhetai, whakamalo, tala manu, i e kasi, uta, ana, University, Wesley, tala manu ki e kau, kalasi
ako. Malo, fatu. Malo ta hoko atu ke fefine ma tangata'eiki. Kolebe ke hufanga ngai whatapo sono whai. Kei a tā mao ke whai halea whafonga e kalas aho whiwhia mau pehe eiki. Kala mono atu ki he whenga koe ta uni. Pea manatu koe ka mataanga e poto koe apasia ki otua. Ofa ke mo mau ha tau whiwhia mo mono ia he ta uni. Koe pe ki lea mala. Peter, ko mau taimia. Te mai a kai kipe. I want to thank God for another year of studies. Thank you for all the parents. Thank you for helping us. And yeah. Malo hoko e ni ki a Pederi. Komo tani e ni. Malo. Kole ke o whānau e whātapo se nā whaket me moani. Kai a tāma mo whine muini ke ne whai o tuha. Haki lea whawhawhonga e ate mau kalas aho pēteri. Sia se Wesley. Te kei ke kamata lelea e wike ko tuanga ni wola mo ne ki pui. Ki pui tala hui. Te ke whai e tau lea ha Sapate. Pea pehanki ai. Ni wola i kai. Mo ope mo tolo whai e lea ka tango pe me mui o whanongo. Te ke hoko ke, te ke a oke ke whai wa anga i wike. Te tuwangi toko taha e tse la. Whai ne ki pui pe a ana. Ko koe te ke whai tau lea Sapate e. Ko te tarang peki ai. Tuku ia, i kai. Mo ope mo tolo whai e lea ka tango pe me mui o whanongo pe me mui ho mo lea. Ka koe au mai ki a honi. Ko te pea tatau kuni o tolofi. Tolofi, tuku a hena kau ki tuku heni o aia mo lea. Faifekau, ka taki pe. Kau toi whai atai pe a lea. Ai pui tala hui koe ne e whanki whanau koe niki a te au. Ne ongo e kulahi ia nau tolu. Te o lahu pea ki lea koe ni, koe kutako aki mo monu. Ko omi mo oku. Tahalo e kutau mai. Ke he whanuani. Whengako. Leha pea kukui. Alo toka ki ako. Kai mua mau pe o tua ia te koe. Ko mea no whai. Nau toko mau pe. Ai o tua ki mua mau pe ia te au. O lava ia. O la vai e ku Tauanga. O ko mai ni ke university. Fanauako. Ke ia hale e mau. Ko tala mo lua tu pe ke mo fenga ko he ta oni. Pe mo ko ka te ka hau.
Tuku mo whalalake o tua. Tuku pe o tua ki ne tataki mo tolu. Ave ke mo mea katoa. He koia pe e tuku mo koe. Kumi ke tei pe te ke ma. Tuki tuki pe te ne to'o ma koe. Filipai wa he whawes taha tolu. O kua ma whea a mea katoa pe. Ia teia. O kune whakau kaua a koe. Pea mo au. Ka ngata ngai a ki lea. Malo. Malo e ngahi lea maali ka tau hoko atu ki Kauhiva. Kolen ki he youth ke mo lava mai ki mua Faihiva.
he ngai whakatapu, he ngai tala whakatapu e aho. Tu moa ke tā sisili atu, o Funaki me Fanauako o Wesley loto kolo moa. Fefine Malanga, tahine, ko Nunia a Mone Ngauamo. O mapata i la atu, he rutama e wholofola, ko makolo i ai he wanoa ua taha. O kui kaiha mea e mo ua, si Fanauako, ke tali aki o makolo. Ka ko eni pe o Katoa, loto, atamai, la mali. Whakatawangi ki o tua, nge whakalahi atu, a tapu aki, ma au, pehe ki a Solomoni, he ko eni, mo e kaha u. Lewe e Malanga, ka tatau atu. Alo. Whakatapu ki he tolo tahi atua, ni a whia tala tolo tonga. Pea ko kore ke o whangate ngai tala whakatapu, ni o skamata ake tau whio hia ngani. Ka tā mo ai whainga maari e. Ke o whaiha whangamālo o whakawhawhongaki. Ai fefine Malanga o haoni. O tō tau kōpau, mālo e whakahiki o tua. O lawe monu wai, ai fefine motu a goini. O kumasiwa lea ho mutu, ke whakamālo ia ai ofa o utuku ho tau hauhawanga. Pea koe whai whatongi o kumu whai, o koe kai te ofo ai. He koe mea peo kumu mahengi ai. Whakamālo at ki tangata'eiki Faifekau, pehe ki komiti ako. He whakawhitaa, ko mō whai, o lawe monu wai hoku whamiri, he aho mahu ingani. Pena i kai tu unga, ho mō whai whatongi au ko hiko au. Ka ko mō ofa o tua, mai mahu inga e ako, e whamiri, siasi, moi whanua. Whakatawangi ki o tua, ke ni whakakakato atu, ai ki i whakamālon, o ni whakawhonu ho mō ngāhi ongo mea, ho mō ngāhi aianga mea, aki ha tāpu aki o tāle malai. Tala monu atu ke ngāhi whenga, e tau whānau, ke tau whaugoin, o pēpea ki whakamālon, lewa kata tau atu. Whakatulou atu e hawhangai. Ia ko kore ke kuwhanga. Whakatapu osu nā whakui mani. Whakatapu atu Faifekau. Ia pehe ki fefine Malanga. Ia ni whai hunu whakaloa ki tau tōru hako e. Ka tāmu kita. Ki whakakatu, whatongia. Kutuk mai. Miti ako tāko e. Whakawhonga te komiti ako, ka pehe ki Fanauako. Aata whamalola, ki kaurea ngā honi. Ko whakakaina maari e ki mo aho. Ka mo tari e whakatangi, te whai. Ka mo whakahok a ngā herea, e aho mahu ngai. Mauloko e koloa,
Taungaa kawata. Kana mau whanongoa, a ngahi ausia. E taina Faifekau. Ka koutu e ahoni. Kumamamata, ke pare pare, o ngāwere rei. Koutu I pene aku e tau whanau, ngai mea la. Pai ao ngai ia, o hoko, ka whakaroto la. Kina whanonga, e whai, ta whakaako e. Wakori whamomore atu. I kai hamau mea e mak. Ki mea ofa pe, o teu Fanauako. Ki whakaha aki. Mahonga ia. I koloa homotuk maki mātou mea honu. Katoa. O atrena whamarahia te motoron Katoa. Kena whok mai whakata tau whatungia. O atrena a whalaiat. Ia pehea taramanu I Fanauako ki Taungaa. Taungaa tō mawhimafi. Whaki atu haiduk la. O ngai tāku aki whahoko aki. A whenga o te kuwhai. O iwi whamaro. Iwi marau ta tawatu. Malo koe la vai e tau polo kalama ki aho ni. Te tauanga e whanga maali e koe ni, ke fefine malanga o e aho. Ke ne whai halea, pe toki whakaosi e Faifekau. Malo. Kai tuku mua, ke hātua e ngahi whakamalo koe ni. Whakamalo ke whanga mokopuna o e Faifekau pule. Lavinia, Sonia, Karen mo tupou, Taungaa. Pehe ki anaua, Sinai mo siosiua hawea. Ai ngahi ai te pile mahu, mo whakaofa I te pile mua. Whakamalo kia siastu I tupou, mo le fu mea whaita, hene loto lelei, kai mea mai o hiki e tau polo kalama. Malau au pito Faifekau, hono fua ai totongi ai whakamoleni. Whakamalo kia unga tea hawea, he mau mai a ngahi gowns ta ai totongi ke hoko ia, koe whaka ai ma ai tau whanau. Whakamalo ke ngahi mātu a mo I tauhi whanau, pehe ki e toenga e siasi, he ngahi mea kai ke mau inasi ai. Whakamalo ke Faihiva mo I Kauhiva, he ngahi hiva maali o ahoni. Whakamalo ke Faifekau mo I komiti ako, he tataki ai polo kamalan, ai Sapate ako. O ku mau tala monu atu ke kau NCA he tauni. Paula Masila, aho tau mea whaou, wati waru, whae stoi mata, Bilea Masila, Isaiah Pauta, le siali katoa, le mafuka pao. Behe whoki a uta ki loto mua, mo tukas paonga, I he teo e wholau ki au tagu. Sai pe o ku iai ho tau toko taha ka Moala Funaki katoa, ki ne whakatau kei mo tokon ki a te kumau. Pea mo ki mau tolu katoa pe o ku hua ako me he early learning, primary, intermediate, secondary, pea mo tertiary. All the best for 2021. Let's do it. Angin, whainga malieko ni ki a Nunia Ngauamo. Ko kore whamore ki o MC, pia pehe ki he ko ilo peu mauloloa. Ka ko ngā koe ke loto ke alo ai ahoni o ke me o tahi toke tā. Ke nau tuku moa koloa ma ki tau tō whamore a pongpongi na wa aho malolo. Ko tau whakawawe ke ha ko kore atu pempe mua ki minitsi ma mo tahi ni toke tā. Pia pehe ki he Whaiako le sisita ki a lutelangi. Pea tuku hatau koloa, pa osko ia pau toku wha osa mo Faifekau. Ka tak whamore o MC, ka tak ki he halaloto apia tu mo whatongia. Kole atu losa pa pehe ki a mele, ko mo ki whainga malien, ko haha mo tokoni no pe mai tau mātu au mai tau whanau.
Patok ave rewa ki alute, o kuihena pe mo aleki, ata pege hao pahatau ki lea, pe osko ya patok pasko tau whakawave ki ha. He koutui ko taro nofo mai atoni pe apehe ki a Mone tala mai. Ai mua ke ki lea aleki mau fie whanonga ki lea aleki. Ko ia i tuka whainga maari, ka atake o tahine toke ta, mo ki pas mai mua wha more. Whanau mo tamutu pehena, ke tau whaka au ngai ai lea, e mea ke ai o mo toke ta malo. Whakaturo watu, opo kore ke whakamalu atu i he ngahi whakatapu kotoa peko o atu mai muanga pe he whoki na e whai ako tau tataki i he pongkoeni i he fefine Malanga wai aho. Tangata'eiki Faifekau pe aho e fefine Malanga. Oku te whakoutua pe i hotono whaanga pe ako manatu ki he motu ana e se tuata i kati. Nai si haere mai e koe ni ko e whakatapui e ai apsiasi ai o whakaunga au ia ia lute. Pea tuko e motu ani au o lau ake ente base fola foko uhi he se tuata ia. Pea si pela e motu aia loa au pito ia. Pea ko whee koe osiko koe ai lotu, pe he atu e kaunga. Mau e polo kalama mo e mea kotoa, ko ho foi tu ko lau. Pasi whaka oku mata kobi au pito. Pea au pehe ai ko e li Faifekau, whaka more atu. He pehe le vai le aia. Toki i tai pe mo tolu ia ka ko osi, lau toki tapu au ki e kuini, koe aho ni. Toki i tai pe mo toki sias ka ko te pire mu au pe ko le au pe aho ni. Ko ia, ka taki atu whakaroroa. Tupe mua ke poki a whainga maari e koe ni ke o atu ai whakamalotua. Ikai ke ngalo ia te au ai ofa kotoa pe Wesley na mo whai. Kia te au. Pea mo kilo ngai whanau koe. Kia ia manatu. Kia pea. Kia stanla. Oe kau fefine. Mana tanga ta Wesley. Na mama awa. Kana ia ia whafotunga na e. Kai ke tau. E tau na tau whio ia. Tupe ke whakamaru te lotu. Nai kai ke aia aho ia. Ia manaki. Te mau kau he bahi. Ko whamalo te lotu. Whamalo mo e bahi. Mea to konu tu taimi. Nā mau whai kai mai tōru. E loro tonga i taimi na tau whio ia. Atu ke kore whamore. Nā tai Faifekau ka pehe ke tāhine. Malanga we koe ni. He mo oni e rea e kau kawatonga. Koe ai ho o sutongo to e taki kakai. Ko pehe ke u taki mai peho kau ngā whanonga. Ke lau pe koe tāpuaki. Ki Wesley. Te tupe ke toki mea mai e kau nanga koe ni. O whakahoko atu ia. Kau ko ilo i whoki. Koe kau nanga koe ni. Koe taha pe ia mahalo fufua Pasifiki. I he tuunga koe ni oku iai. I he wharearea o Musila. Pea oku o omi pe. Koe uhi. Koe kore lotu pe Faifekau. Ka mo siasi Wesley. Ke lau pe koho mou tāku aki pia o mou whakalahi. Ya leo mo pe o ke wilo a pe o siasa ka ai pe e siasa e pe he. Ko atu kai ke to lave ki he ngai ta fa folo he ko o silo yu mo to ta fa ke ko ya o sai a bito a ta fa ko ya. Tu pe ke mai atu i he ki la kanga
o ko whakakau ka tāmaki ai. Fanauako. I look forward to seeing more of you in Dunedin. Pea whamalo atu, tangata'eiki Faifekau, koe ngahi mātua, koe ahoni, o ilo i pē, lava rerei homo whatongia, lava i lotu, lava i whanau, o whai ngahi whatongia lahi. Pea ko ngoi, hange o ko ki mawhasia, he ka iai hata tūsia, ko whatongia o i kai malama. Ko kore atu. Kawat pē, a whine motua koe ni, i homo ngahi o alotu. Mo tari, a e tau whanau. O whaaki he ngai whae, ngai whawhu ngai whae ko toa. O te moroto fōi, he koe hala pēu pau ki tau whua. Whakore more ati ai aha tō whatonia, ki he whanau, i he nau, i he whetū o kumau i ai, o ko whanau more ati. Mātua, hei kai pē ke alo e ahoni, tai aha ki whakarea atu. Pea neo mo pe tangata'eiki Faifekau o whakalaka e toke tae, ka te kai ke mao e maa ala i. Ka mo pau pe ke urea ki he ngahi mātua. Whamore atu, tuku pe haki taimi, ma ai whanau, pe o kuke lava o iloi, a enere soni o kuwhai pe i kai, koe taimi, koe mea o kumahu inga. Pea pere ngesi, keke i api pe, keke i tafa aki pe. Koe wahe o ko whai, o ka pau, o ko waki he tuonga koe tuko lotu ai whangakui. Pea lava mai, mo e tamai, pea mo i whae, na i kage na korisi. And I say that, and I don't say that very lightly. He ka pau o ko lava e au, o ko lava e lotu ia, o toko ni i au, ka koe mātua na i kai ako, ka koe uhipe ko lotu, koe uhipe ko ena i ai, ena i tafa aki pe, neongo na i kai ke na ilo, pe koe ha ai ako o te whai. Koe ako en, o ko ate whakaloto lahi, kia te koe tamai mu whae, tukange peha ki whainga maarie, i he tafa aki, ke whanongo pe, hange pe ko mawhi. Kapo koe mea ko kai ke ilo mawhi a fwoi mea tahau ntāran hange mne ilo koe ha mea. Tango tuai pe ai ko ke tāki tā, ke ha koloa pehe o iai. Tau fia, e tuonga ko toa pe o mo iai. Atu ai o whalahi, kia te kumautoro, whamalo lahi atu, i ngai whainga maarie ko toa pe, o ko lava mai iai, whae vahe. Ai o whalahi atu, mo e lotu, malo. Ko kore pe mua ke whatulo atu pe a tupeke ngawe aki ai ngai whatapka kato ko o si a whaki atu he ka mua pia. Kai a tā mua mo ki whine motu atu a koe ni ke whai ha tarango fua ka kato ki he tala whatongia ne whai he tahine, ne whai he tau whakainasi i he malanga i he watani. Ko kole tomua kole whamore ka mo tolu ko i ngā koe malea e na eswhai e mosa. Ko rea koe te whai koe tala mo fua peke whakakato ha rea whamalo. Kai ki mua ke whaiha ki whahoha koe ki i whakahoko atu pe ai ki whine motu a koe ni. Ko hoki ngoa, ko mere tupo wai tohi. Pea ko e kulele mai pea mei houma, whataha wa whawika, pea ko whae me lo whanga hapai. Nā mau o ko iheni pea ko takai whala ki Kanopolu, Lawenga Tonga, skia siao si vai tohi, pea ko iheni he hoata koe ni, pea mo e ku
ki I uhike toko ua ko Paula pe Mosalo te Vaitohi. Ne maolele mai ki e whonuani I September o I Wanoa Tahao no. I makatuunga I e uhinga ke whaiha ki whekumi whakaata mai I he university ko ia o tako I tanei tino. Na e I kai ko ha decision eni na e whai mofua, he na I aki kotoa e mo ui I Tonga, ka mau whetuktuku mai mo ki whaamiri, ke whai ai whakapaea, koe whekumi ki he ilo. I e wanoa Tahiva na e whakakato ai ai ngai whie mau ko ia ke mau ai ai matai tohi. Pea I he tau ko osi na e totonu ke whai ai tanaktu ngā I me. Pea koe uhi koe mahaki ko ia na e tō I whonua mo mamani. Ne kai ke lava ai tanaktu ngā koe ni. Kana e tolo mai ki Tisema. Maina ko osi na mauto e whetuktuku atai pia mo I ki whamiri koe o ki tanei tini ke whahoko ai tanaktu unga. Māua pik tanei tini o aue ki he teu ke maulaka ki he town hall ke whai ai Funaki e matai tohi. Ko talamai tu kanseri ai polokalama ko ia. Pea kai ke ilo I siasi pe koe hānai uhinga. Ka koutua e hoata ko ni ko e Faifekau ngā whamo oni pe ki ngahi lea ko ia ko tau whanongo ki ai I hoata ko ni. Pea mo lea ko ia na e whai he toko taha e tanikare ri ko e kipe. Neongo pe ko e hā ai ngahi ta funga pe ko ngahi pe au e whanonga anga. Ka o ka pau o kulanga pe ka pau o kuto ai mo ui ia sisu ka laisi. He kai ke ai ha mea, tene hanga o mo tuhi koe bea me he ofa bea mo palangia eiki o whainga mo ui. Ko tangutu bea o whanonga ki he ngahi wahe ko tukotoa pe o he hoata koe ni. Bea o ma ko fia lahi he oku mahino ki a te au. Koe potu ngowe ko hi o ma ui. O mahino ki a te au, koe ngahi akau o kuto I he potu ngowe ko ni o kuwaka pe o tupu. Pe o kutau amanaki lelei ai. Ki ha kahao, ai ki potu sias koe ni he whonua muri koe. Koe poto whanau, kai maai ngahi mātua, o hui kai ko ha mea whakawhamilia. Koe poto o hui kai ko ha mea whakawhonua ia, pe ko ha mea whakawhoi tui. Ka koe mea ofa ia. Hange koe ngahi lea ko tau whanongoa, koe huelo I pe ia, taha pe ia ngahi huelo o eiki. E tau whawheta I koe ngahi tale niti ko ia, ko whakainasia ki e tau ngahi mo ui. Tau whawheta I, pe oua e hea I e tau mo ui, ka tau whawhoki pe a langi, ki e tō taha o ne whaki mai ai ngai mea o whakoia. Ko tala monua tuheni ki he whanau, koe kamatanga o poto, koe apasia ki e Sihova. Koe fōfua kumi ki honopule anga, koe kamata anga peia. Tali a sisu kalais ki homo ui. Singai mātua koe pole ki a te tau tolu. O tau tolu, o ke tau whai hono toka ngai. Ai whanaki matalai a kau koe ni. O tau tolu, ke tau tānaki, whai hono fui fui. Taimi lahi, o whenga ki matalai a kau koe, ko fu a kau koe ni ke tupu. Ka ko tau tolu pe tau toi tāki mua hono tāpala sia ke mate. Kau kai ke o pehe ai potsias koe ni Faifekau. He ko sio koe ni ki he Fanauako o e siasini. O whakaofa ofa. Peka pau o whakaofa ofa pe he pe ai hiva, ai lau ko ngā.
Ai ngahi whakawhotunga ai ongo MCE. Pea to oai e whakakaukau mo e whakaam ke pehe mai e whanau. Ua noa ai ho mau ngahi loto whare. Ate o whalahi me he whine motua koe ni kai pehe ko ki whamiri kia te mo tol hono kotoa pe. Maalo au pito e whakamata vela o e aho. Ko kai pea pea ki a losa. Ko i kukai ren pea te ukai whakamo ua i he toinga e ta uni he ko i loi. He kai ke to i nasi au hate pire mahu pehe he toinga te ku whanonga he whitu uni. Ka kou whakamalo lahi kia te mo tolu malo mo a si ngai whae hono taritari re rei ki mau tolu i he hoa tā koe ni pia ku mau lau koe tāpo aki mo i koloa e mau i nasi heni o i nasi ngai koloa ke kehe talu pe me he tau mai me whare lotu o a mai eli ki he mau anga pia tokoni o tau kei fie nofo pe mo fie whanongo o ia koe ngai koloa fungani o tō i he lotu whare koe ni. O whalahi ka koe vika me tala mo nuho whiwhia lahi e sio ka vika. Hangi ko lea na ne whai na ma kaunga tā makwa taha i Tonga o kau he whaipui ko ia ki he kautaki i Tonga. Ka ko o vale he sio ki ai he kuhu mai ki he lotu he hoa tā i he hoa tā ni. O whalahi ka koe vika pe ampihe ki hoki whamili. E ate o whalahe ke tangata'eiki Faifekau kai mai tahine malanga o e ahoni whiwhia lahi tāpu aki lahi au pito ai koloa wholofola na ke tuku i he aha koe ni. Ko ia pe ai ki whakahoha no no tu au whātu. Kona whamormore ke uwhanga pe mua he lotu ka mo tala whakatapu ne ka mata ake whio iangani. Ka e atāpea moe ki whine motu atu atu ke lawhalala ki whakamalo. Kai ki i lea mao e mau tangata'eiki Faifekau mau kotsia siki so le ahani. Koe ne ki lea mao ne whaangau e aki. Ka hamea ko tūkunga le lei. Pea aua e toi he. O whiawhia pe hono mai ke ulea, ko nea mo vai koau ko osa pe ata te pāsi atu ki he. Ke tahine malanga pa pe ke Faifekau. Ko e kutu aku i he houa koe ni he kai te toi la peau ki he wholofola o mau ngāre ne tau whanongo ne tau inasi kotoa pe he wholofola he ahoni. Pea ko tūkunga mārie mea kotoa. He kai te toi lawe atu au ki he ako whanau, he kai te aha te toko nia e whai. Ko mō whanau, ko e tūkimu ai ako ko na whuake atu e nau atu e ai tātanga i whare pa me toko ki atu mō tō. Pea pehe ki he tau kaulanga me ahi ahoni pea moku mō tō pe whanau. Ko mau koroa ia kotoa ho mō lea. Ko whine matua ko ni ko tu ako he hoa ni ko whawhawho ngai. Aki nau tōru koe, e wanoa ia, pea moe whakahalawhika ho muhauhau. Tangata'eiki Faifekau pa pehe ki hoa moe whamiri whakamalono to hounga, i he tāridari rei mani mau tōru, ki he apini. Kaingalo e api koe ni. Ko hoku fuafua api eni, i e kutukuta i he whanua purini. Ne winasi e tāpu aki, pia me he whonuani lawa mai whai ki whengako. Siulai tahi wahiwa mau. Ko Wesley, ko homau api. Kaingalo e omi koe ki he lotu, osi pe koe lotu, omi ai pe ki he whaleni. Si fuai api pa mui ka fefine. Whakamata pena. Mau lava mai whekua mau mea tokoni. Wha o mau tau. Si langi toto mafi. Utang mau toro whakawhoki o mau ngai wheitu. Whai moe so pini. Mai moe mau seniti. Pena e pehe e angai mau hokui. Ni api. Pena kai peke koe peha i aha wheitu te watai o laka. Hange ko Wesley po e ni katoni. Vai
whenga lotu kaingalo si mau ki kalas pa more pe te whakalolo aka ko ma whana pe loto ko ki whainga maarien hange pe ko lawe kona a toke tā Malo mo Wesley ke o ke hawa si tau tumua Talo tuku bekti ke wa tau tumua ha te pine ko ti whainga maarien ke ta Kaya nga tayo hangay tayo ni Malanga tuku ya ke houa tala ko tari kita musik Ako malata ma malo ki Wesley ki pangalangan ya ki mau ko tangata'eiki kuya no taito tari kita musik. Tokyo aku ai na ki ha to bola. Atui nga papai. Ama ta ta. Ya me Wesley kuya no taito. Kale matoko polo pa malo. Moala ikai ngalo ya te au. Houa ya ki Malanga. Te mau ki tu nga Malanga he apin Faifekau, maki kalas mo Moala. Koe fiaf kalas mo tope tamai Moala. Paki ka mo ves. Fotu ma ko noako e matoke Malanga. Firi ho ves ai mo ka venga ta mau Malanga. Mau Malanga mau kalas ka Faihiva e Moala mau kalas Ala tai pe Moala ki he. Usia si to kola he foka tuinga papai. Ala tau me Wesley na os poto bahe Malanga. Tokoi ka. Ka mo te na fai pe me Wesley ma pe ki ko ai Faifekau pe masiasi. Fa malo lo to honga ke motor. Singa he fa e ne o ko ya singa fo fonga ko na ku ya. Ne fai me manga ba pe mau ka sa ka mo si fia. Ne o si ku ya ta fia ka kai ngalo. Ai kahi ko tangata na ni mate ahi e lo tuka mo ofa na Fatomia. Gai mo singai fofonga ko pusi Faifekau malolo sabi he ke si Krismasi ka fa fia ko o mi mo ke he ni pe tio ka mo to mo mo ni le ko tala ki fne matwa. Hangi mo to foki mo to ke si ko ke mo ko ki mo to. Kalau tak kau tu biar tu tom ke tahu fok mai hit ke tahu tahu kesi. Ne fai fok ke fonongat ki o kalani ko si o bui he Fatomia. Pena amana ki ke ospe Fatomia ka fok mai ki Wellington. Ko au pen na fie fok ki mai. Tambah ko ke tau si no foi. Kalau me ama ringa tala o fwa ne mo na fie fok mai ki Wellington ni. Kai fai ki tala o fwa ke hok wa tai PF ai no foi itu. Famalo lah ya tu. Famatabela tawe opo tahine Malanga malo apito e toka ke folofola ya amon bawa ko Katoa pe miai. Fanauako tala monua ke ki motor foka fia so ka motor molala nga fo ofa fano mai ko mo ngai tale iti. Fa fo ofa mo ngai le o ko e ko mo wako ako toketa ko e ni ko ai fa hinga o ako lao Faka fia faka mau fia no ape i mo nga nge dele. Ka fa pe kwa ki tala no fa ki tala no faka tua faka oskoi. Ne ta ku ki te hina. Tala mai ma. Ko ola ko CV. Ko tai ko asmaya I ko ha no hinga. Ta ko ne si ha ki tamasi tala ki ko ma I taha ni ngai internal assessment haka ke ni tangata'eiki na kita ta manatu ki Tonga ko tau A B C ko le tipe to ha kita masih ke nao pasi o kalele ke me pe nao o tala noa ke Faihiva ka te tala kita masih ko hi ko ni ha o fa ara ke ko I e te me ko pe ko ma to mo lau whakalele mea, ka mo ke Faihiva tala no lele. Ko I he ko anu sila NCA, ko ingai ko excellent ko lele tahai. Tala he kita masisi o ki he, na ustalat ke mo. Ko inga pe foko te ki. Ka ole ka foko Faihiva ana teacher. So te tala ngare ko mo Faihiva ko mo matu ahe ahon. Ka pa ole mai ha mete da fe mau ke ilo about your NCEA results. They can always call me te wha matala le ka nau. Nā pe hepe a whaka mahina wanda hea mo tamu ki whine motu ako. Hawe ki tamasi mo si tuku ngā le ka au ki
ai ko mea ne ke no foi whakaukau ai houa ko ni ko ne mawahe pe ko ne kai pe ke ABC ko ne T pe toi. Ka si hai tam si o vai te fia mo ne I ai mana ai ke whakawhatapu hanga he tangata'eiki ai hika ake. Ko ta e toka makia. Ko ta anoma mātua. Tai mi ko whai ai ta anoa e apea ko mo ta anoa lele ke Faiako ke na whakamata la pe hinga ka o te mowawe ki he whakapouri he kusi whai lele ai mālo e ako whāna. Whāna, keep up the good work o whālo lahi pe ka kumotor mātua hange pe ko lea ai ko tuke tā popo ke tau whānau ta anoa mahino. O ku kai ko ki whai kata au mau whihanga hangai moe i o kalani. Ko mea koe tai mahino ai mātua ho whakataku. Mana tui ko hono mo nip tau whima ko tope ke alo tau whanau ke o toke tā, pe alo tau whanau a Moala alo ke university. Ka mo mana tui pe tau ke he pe. Ai whanau tā waki nau tō ake ngahi tale ni te ni, ma koe ai whanau tale ni te ua, tale ni te taha. Ka koe hape ki tale ni te u o atu, whanau, ngā aue whi a ngā aue ki ai, ngā aue do your best, pe te ke alo toke tā, pe te ke alo hoko ka whai whakatau, koe hape ngā aue u ke whai ake hone lei taha, he koroa pe ke langi ia e ki. Pa o mai pe ki ves lau roto koe, noa ngā aue pe mō whai, ngā aue whi ngā aue ki ai. He koe ngā aue ki he eiki, o i kai ki he kakai. Pe hea ki lea mālo a kuitu. Funaki, Funaki, Katoa, tau ko baba ko ka mata pure ko ti nga o me ko si o ko fe fi ala e so ki pe fa na o to ma mo ni fa ya ko no a ko ki ta to me to ma ya be na me ke fa ale nei ko ba ka tai ni ke fa ale nei ya ko ai me ko ni ko ta so ka ma o ya be ka o fa na ya ke fa ki tai ni ke to ni ka pa ko be ta fe ba fa i do no ba ta o ta Katoa, fefine Malanga. Lau polo palau tau polo ki whaka polo e aho. O oa whaka whia. O kuke whaka polo e peki mao whaka whia. Fefine Malanga whaka eiki o e aho. Eiki e whora ai, ka polo whora ai. Ka mohono whatokia ka huotoki e aho. Kau whataku e ka polo oa. I whia. E ui whafau mai he Faifekau pure o i wāhi ma. O whafau e te kotara e wholo whora e aho. Whamaroa kia te koe. Maroa te te mai mo ku taitoro ke u kono maro koe. Maro ki tai musika. Mapai ke hala ia, kai te. O whaat ke te kōtoru. Faifekau o whaat ka maa o hoa. Pe ke
Kau tata ku ika ku Tonga. Ko te ilo e fai mai bea ke fai. Ka fai mai beni mai ke fai fa ko ka o fa ka te ko to. O fa ke inga ku mai fai. Ale me da la ke hoa ka tangata'eiki o api. Roto atiu si fia. Christmas ka moto ko na tolu. Ko na wafu ni hala ko. O mari ni la kai ko ma. A te lawe ko na wa ko nga. Ka ko ka kai na e off. Ya mo fai no ta taki ki mauto ni nga we le mo hike ki o garaki ka ke nga moala so fa ka te boe mo le le pe ya mo fai na we ko le ko mua o fa ka te mo no ma to o ma to ngia pa mo fo ma te o a mai ni fa na o pa ko ni la ko no a afe mai fa ma o ke na wilo pe tu na fa ia ko na mata na pa tai si na ro pa ro ko ni pa na o sias ke ko hai ku nei lo so nga na ko no mo fo no na fai na pa me mai ku ni to ni ko ya pe ni na wa mai ya ya te na fai na mai e ka ke o fra po pa ko ni mo to ka ke mo to ha si na wa mai ya ni pa ke si ko ni na no ko e pa fra ni mama ka e o ni na au e ai ki fa mai ni o ko pa ka mai fa ko ka te ta ko ka te mo to fa na ke ako ke tau ka mata ia ya ka papai tu be mo ka papai te ma no no mo lo fa ko ko ma ko fa ka ka ta to de bere ba ia ka patao ko ko le ke ufanga ngai fata ko sa hono afaki kai ata ke fa ki ilea no pe fia fini a foi te ao senior wai fo pe mau ki a ma wa foi te ao junior hen ka ko ne aspe manual o to mo le mau fanki po pao ko nga ki hen pa ko hangi ko le na ke fai mo kore ka ko mo afia fe te fra tonu lea leva ke fo uhinga ko na uhinga ke ai mo matua isaia ki he I e o ato leva foi tapua ki ko ya. Anyway, what about our two MCs today? Give them a round of applause. They did so well. Honestly, you kept the crowd amused and everybody was entertained. Talamonuak Lesieli via Katoa, and that's how I would call your name. Also, Lesieli, if you don't know about Lesieli, she's been selected as one of 8 students from Wellington to participate in the New Zealand Secondary School Choir. Bas Bas Maikia. So out of all how many students? We're so lucky you are one of 8 students from Wellington. So we are very honored and very proud of your achievements, Lesieli. Despite all of your academic abilities that we have known throughout the year, congratulations. Also, our Chinese language specialist, I'm sure you heard this at the beginning. We wanted to showcase ke ilo e maamani mo nusilani e mo ngahea moni ke iloi that we've got a Chinese speech specialist in our midst. So also a great singer and an excellent achiever, all the best. Also, thank you so much, Fuka. Also another year 13 student, also a prefect at Wellington College. And also he is also a Wellington rep in rugby, New Zealand rugby. So we have many hopes for you, Fuka. So a round of applause to Fuka, please. I've got some spot prizes. Listen, kids. Does anybody know who's the Minister of Education? All right, Kalamusu, who is it? Somebody said Jacinda. I'm sorry, that's the Prime Minister. Who? Chris Hipkins. Okay, Baskia. You can have one, just choose something from the top table, Kalamusu. Okay, we have 3 associate ministers. Does anybody know? Give me one. Salesi?
Does anybody know? Takatari. Alpito William Seal, our Minister for Pacific Peoples. He is also one of our associate ministers. Faihiva Katoa, because most of our Pacific things of Faihiva Mao, he is also one of the associate ministers for education. My speech will be very brief. So all our students, I'm sure your parents and families are so proud of you. You guys did all excellent today. We're so proud of the speeches and also the singing. You know, just right from the beginning, from the hall, o maki heni, o Faihiva Katoa, I Ngauamo lava mea komo fai. So good to see our kids stepping up. Well done, Belea. Was so impressed. Belea like a fai. Hono whakawhonga fine. Malanga o ahoni. Because that was done impromptu, and you'll respond. Most of our people, of our kids, they would have to prepare this speech. But you did an excellent job, so I just want to congratulate you on that. And what about Ahotao, man? Ahotao, when Dolofi told me last night, man, Nunia, you are going to be blown away by Ahotao. And yes, you did, Ahotao. When you started with Tulo, man, everybody thought there was an earthquake. So well done. Also, Makabai, oh man, with your speech, you know, everybody felt so heartwarmed because of the lovely speech you gave, remembering your grandma. And what about Moala? You know, you just got to give it tops to Moala. Let's give her a round of applause. So just watch out, Reverend Simote. I'm sure Moala is going to be behind you in a few years. So I just want to single out all of this, so hoping that our primary students would eventually they would rise up to what our senior students have done and they could progress to. Ko ki statistika pe tau Fanauako nau ki wakai pe ki ai. Ko e Fanauako kana ki tau tolu I Wesley he tauni o toko no noa. Senior students, I te whataha years 9, 10 mo NCEA. There's Kauhiva at our senior students. Mo intermediate. Intermediate, toko fitu, ko tau primary students, toko tolu noa. So toko lahe pita tau primary students, but hoko lewa ke early learning o toko tahafa. So all together, ko lawa barrier, be na to whaele, that's year 0, Katoa ki nau tolu tau toko no noa. So, ko hea uhinga, so what does this tell us? Most of our initiative with tau toko ni, we should really target at our primary students. Ko ngau nau toko lahi apito iai. Ko e mehepot ngau e ako, o mahino ai ngai mea ko e ni, hua pete o mai. O teke ngā taa e tau Fanauako, ke whoki ki loki ako. He tawe o se COVID. So after COVID, it's really hard for our students to go back to school, to be engaged in school, because they've been so long at home and been studying at home. So ko minister ko tauni o tokanga lahi, ke whaingai, ke whakaai e tau whanau, ke nau engage loki ako. Ko o mai pe ngahi mea ko e ni ke tau Faihiva ai. Ko ngahi mea lelei ke tau wako pa tau Faihiva ai. Congratulations to Ma'o and Funaki Pauta. Their family, they just bought their second home. Did you know that? A round of applause, please. Honestly, you know, well done you, and then I told Isaiah, we're all waiting for the invitation. Isaiah, you're listening to me. We're all waiting for an invitation, Isaiah and Daniel. So well done, you guys, for great achievement that we're all so proud of. And that's why we're here with Lotte and Aleki to celebrate the new, with their second home. Also, I would like to congratulate Rebecca Doimata, who's not here, but she has won a scholarship from Otago Brain Research. So well done, Rebecca. So all the best for your studies. Tukasi Paomo, and also Kaingalotu Tonga, one of the 10 students, Pacific students,
overall in New Zealand to be selected to the Otago Medical School. So, let's just give a round of applause to our students. So good, and Losa and Mele, please look out for our kids in Moala. So we know Moala is doing so well. So hopefully that our 2 young girls would follow his footsteps, and maybe after how many years, and Moala, e kei mo ui pea Moala lahi. He Moala lahi, te kei mo ui pe, ke mau, ko ngā ki hili whake matai tohi mo tātāho mo popunga. Also, do you want to congratulate Viliami Masila? He's got a scholarship, a basketball scholarship, ke ako Scots College. So we're also proud of him as well. Also proud of our year 1 students, some of our year 1 students, year 1 students from tertiary level, which is Aigo ki Nautolo, that they've done so well last year and continuing. Ko Liwola, Mafia Angela. So Angela's been in boot camp for 6 weeks last year, and then she had no social contact, nothing at all, until after 6 weeks, then she came to see her parents. Then she was able to see her parents and her family, and she did so well. Also, ko Anaua from tourism, and also ko Lomatangi with building. So all of this, we were so proud of our kids. Some of the things, Litania and Mele, are you here? Oh, can you stand up, please? So good, so excellent. Congratulations, Litania, with your study. There's a race, Manatui. You got to try and beat Isaiah, all right? So just a warning for you. And then Mele, so congratulations. We heard that this is your final year. So you're going to be all looking forward that you're going to get your degree before you're 21. So hopefully, all thumbs up for you. Mas makiai. Kala mua hina Felesi. Felesi kata ke lava mai moa ke umai ngi ki moa ni kata. Famole mua kata ki moa ki halaloto ape ki Katoa. Koe whakaausipe koe ni koe Oai aki Nautolo o Funauako o Ngauamo i he putau e ako. Pea ko ngā pa ahoine ako, pa ko hendik ai ako tō laipe ki Tonga, aini pe koe ni tau National Office. Ai koe ai Simina koe toka ngai skola sipi koe, ki ate ki Nautolo. Ki ate Nautolo kwe mau ke na hua o hoko ate na Faihiva. Ko ngā koe e tō taha tō tōnge ke tāla noa ki ai, ke mau skola sipi me ai. O ki hena Peli aho he oshiko. Ko Peli aho, she's just started as a senior advisor from the ministry as well, o Ngauamo ia hen. Malo. Ka take o kou kore whamore more, kai kore ke tareikita iwi, malolo, ai taula ngau ke lava mai ki mua. Kataki ki taitari peai, tu peai fuka, kolat moa ke tale ki ta ke lava mai moa ke hangaleleia ke mea paitabi ti o famore more. Iyo, famore more, tu peai kataki. Aleki mau koloa ia ko ngā, ko neoa ko whakakata, ko hingoa ko tuku ake a te koe. Kai ke mauloto ke alo ata me Wesley. Ko pau pe ke mau whakakakato mau whatongia mai koloa ko tuku ko mau tuku ate te koe. Feleti kataki ai moa ki sila koe na, ange moa ia ke tare ki ta. Whaiak hautala noa hua me Wesley. Te kai ngata ai tare ki ta, ko hinga mau lavei te mo whanonga atu ena i he hala hataimi, ka ke hataimi ke tau tō whelo moahi. Ka koena koe tōkonia tēnā ke uto mo ki mea lele, malo au pito o mo si lava mai o
whakakoloa o mau ai ahoni. Kainga, koe osien patok paske Faifekau. Ka ukai ke halea mo'ua ka koe whakamalo loto hounga mo'oni ki peito ko whakakakato e o MC ai lea kotoa mo whakamalo. O whaat ki he hoa Faifekau te maleti wakai o te pihena malo hokei nofo foloa mo ki tautole e ahoni. O whaat ka tek mo tolu malo a pita makoloa. Faifekau ko taimi malo. Kore weke o uke wheka maari koe ni. Ka wage koe rea koe nai whai ka ni nai. Ko toka maari e ai mea haru kotoa. I mea pe taha ko to kankia. Whakao si off koe wafi taha no o kurang tau ia. Whai tuki anga e kata pai ofisi. Ya whakawa hake mata pā. Mata ko taha ia e ka mak matai tohi e tau ni man siu tupo. Ka lama kore ange. Ki whakakforu ange e ne reference ke hu ki whikilei ki Akonesi. Peo siu atu ke whawhonga manu siu. O ko te whie maa ke hu ki atu. Pea whai o lawa manu siu ki ai. Pea koe lalo tonga ia hono taku wā puke manu siu. Ko kānoa pe he, he nau whāmau ki he ki Katoa e ngahi whae. Nga nau wako whataha manu siu. O whakamahino manu siu hen. O kulawa pehe matu o tu ia. Ka koe whae o kia te whanau. Ke ne lawa i punai, ai ne Taungaa. A ko fie lahi. Ia hono. O kula tau ia ka koe whoha koe ni. A wholau. Whamaro kia o fie e ne panatu ia mako kia mo Funaki. Ko mea koe manatu. Ko mea rere. Ka whanga manatu o awe kita ke whakakakato mea o te tokanga ki. Whamaro atu e kodoro ngai mātu. Taro i kuhau ki heni. Ma ukau e pou ke ngahi mātua ke awe nau whanau ke au. Ka kou kei pou au peke ahoni. Ka kou fie he mea koe. Koe whanau o ku poto, koe fie ama e nau tamai. Ka koe whanau nau whakapare koe mamahi ana e nau whai. Ko whamu, i te au tau kaha unu, o to iai me mo kau tui tatahi. Wai mea ke toka ngaki ai. Mea koe nea toka ngai Malanga. Ki rea kou whai si isu, mui mai. Kau ngahi koe ke hoko koe tō tangata. O kuri ki wheho kupe ngā. He ahoni. Mea nea whai koe he katamu e nau e si isu. Koe la lafu. Ka mo pena kupe ngā. Koe tō mea ke whai. He mai koe ngā. Tō tai e tangata. Ka mai e purianga e tua. Tala mono atu. Fanau, wish you all the best for the year. May God bless you all. In white Christ.
guide and sign up on you for the whole year. Don't forget, without Christ, you do nothing. If you receive Christ in your life, He is the one to empower you. He is the one to show you the right direction for your study. And may God bless you all. For my life, like the mind, you know how we go to people. If I bear with the Ossia Honey, what fear no I. For my home, I talk it out all honey. For a folk gay. Kelang to tape gi Taungaa Faihoni. Biabe ilo ikon Moala, the Taungaa. Ya taki pe mo tau Fanauako ke ilo eiki. Moala chias. Fainga mahari belau. Saya beia. Koine fie mau be e komiti ako be de mauta. Ko ha be fie mau de mauta. Ko la mai fa koloi. Tare kita malu oi musika, kai ke ila ke tare kita. Toki tare kita. Kai ke ila ko ka mena fai ka ka me ko ni wa tare kita ka. Mo ku ke mau pe ko kai ke het ku tai na wa ka. Ka fa bi. Ko fe ku ko na tare be ai ko ke ilo ta wa ya. Ane ko ya. Fa malot. Ko mo to mana tu mai. Ko fe tu. Kalau mereka lagi pada begini nanti Moala, yang Ngauamo fai, kelang pergi, yang mereka Katoa pergi. Katoa aku famalu kita fu, malu Ngauamo, motor Katoa pergi nak mau fusia Ngauamo hon, famalu, lagi pergi yang fai tak begini nanti motor. Kita paus, tua maaf, kau mau onu. Ko ke fot ho ma loto nga ka ke fot mama ma fanau ko ia eu mau fie ko ia me o haka yo Wesley ko mai no ka te ni aki ki mauto futau loa o ta fangata o ta mau si tu aki ai dengan diri aki mau. Ko me ai mau fie ai he ahoni. Ko mau Fanauako. Faka fie. Ko na tai mu me Katoa he ahoni. Talu ka me farelo. O mai ke te pide ilo. Mau ficar fogueado com a gloria da Malanga. Quem vê que forte é mau Fanauako, que forte é potomonia. Fai na mari que é mau Fanauako. Que não ilo é Fiona, que não mama. Boni. Que kau é Fiona reato tá uni. Ika ia haamanaki. Kau bea a Fiona. Te mau upu no tāpu. Te mau fie he ola e ako e mau Fanauako ke ka haawangu. Mau manatua e o toa. Tūkas. Kau maa uta. Pea moi hoko atu ki tani tini e tau fo o mau manatua, o mau Fanauako, o he University Katoa, o mau Fitlea. O mau manatua, o mau Fanauako, o na hua ke ngai high school, a vea ke ngai ako CE. Eiki o mau moi Katoa atu, o mau Fanauako. Ka pua pai. Ke whakabolu ia ki tauto.
ua nā puri ho fofonga. He haka mau whana. Ke he pe eiki. Nai ha aku rau au. Ka mai ngā wea a fiona. O i kai ka mata pehe loto whare o lotu. Loto whare e pule a maa. O loto whare o e whame. Whamaroat. Nau tolu kutoa pēnea nau. Whakamata vela he ahu koe. Ko hei koe mau whanau. I tā apua mai ki nā koe. Tōna e kse tua tā. Ka mai ngahi tamai pe mo ngahi whae. Eiki. Ko nau tolu e na nau fuesia ngā ue o ahoni. E tā apua mai. Whamono e whanonga mau whaini. Ke ua nā whai pe mau pore ha mea kaha ko mau lapa. Nai ha mea ko mau whai. Nai whai ko toa pe. Ke langi e a fiona e mau mea ko toa. Whamore atu na ku futotu ai mau fia. Ei. Tu be moa ki tā poa ki mau tolu. Whamalo atu he ko Nunia na Ngauamo. Ka mo koloa, whakatoka he loto whare. O sia pa koe mau whana. Ka poa mai e paki whakaiwia i a maasalo Mone. Ka mo ngāo e whai ke loto whare o sias. Eiki ko ki mau tolu ko tō aini, mau whakamaapo ko tō peki mau tolu lo watu ke awhiona. Ko e mea ngāo e ki mau tolu he taunu. Neo mo si, mo mau iwi, mo si e mau whakakau. Ka mau loto pe eiki. Ke whakea te mau mui maha. Mea ngāo e kā ki mau tolu he koe ni mo ka ha. O mea mau tāpu atu. Kresi ko tau eiki ko sisu kaisi. Aloha whai atua mo whio lau maari maan on. E ni mau tolu ko toa peo na hili. Kai whai peo tai ngata. Amen.